Bono omwesimwa Jared, gaki twabaire ne ring'a mbuya mono. Kwanza Jared, twarorire ng'a ogokwana kwao tari ogokwana bosa, igo ogokwana na gokora. Ekiagera ekero gwachete gwatotebetie ng'a egetacha eke nkotoroseria ore, gwatorosetie, twarorire. Tokoirania ng'a mbuya mono, Nyasaye akobwate ase, naende ande onsi ase okonya kogenda buna ogoteba keria ogoteba, twarorire ng'a nkogekora ore. Naete kenyoro omanyete gari narora kwabekire etaya, etaya eria mbuya mono nimbu ntobwate ebiasara baria abang'ina baria togokora oboasara oboke oboke, yatokonyire. Etororere, yaani yatokonyire mono, lakini togosaba Nyasae oria ore igoro, gaki abaibi mbatoibera, ee mbatoibere etaya eria yabekirwe maate iga aria, batwanchere batororere amabera, tororere buna abang'ina. Omwesimwa Jared, intwe ntori gokwana, ekenyoro eke iga nkagerete abang'ina etore abang'ina gose ensabini gose emia moja, na abagaka, igo onye buna gwakorire iga, intwe naye toroche, naye torigerereti, naye bieka torigerereti. Egento gioka naende twagotomete ogende otokwanere lakini ogateba tokonya estima, kenyoro eke iga ekegima, estima ntobwati. Etwabekereti chiposti, chiposti chigacha ekero tokare amatanga, ekenyoro ekegima twachete amatanga ya omoiseke oyo ekamati yaito. Togacha tokanyora naende baiyire chiposti, bairire chiposti ebi. Gaki ase ogoa intwe ntobwate, lakini abana baito mbagendererete gosoma, Nyasaye nkorora ebibe bagosomera lakini baetire. Abange bachire chiuniversity, abange mbagendererete gokora ekwere eye. Gaki nonye ebibe ebi moigwete ngokora bire egasi, lakini rende koraire, onye gokonyora tori konyara gotobekera, gaki otobe otokonye estima ekenyoro egento, emiaka yonsi. Korende akanywa emetugo aa nakore emiaka sarasini nanye korora sitima, sitima nanye korora. Ntore nomogoko gaki Jared ominto, Nyasae ase ogotacha bwagororoka, gwatorusirie are, onye tokonywa amache are chiturubo, lakini twarorete aria amatanga ao omochengo, gwatebi gaki ninche mbarorere, ntwanyore omochanga ore para. Ntwakora egasi yogosomba embura etwete, lakini mbuya mono, Nyasae agosesenie. Nabo mwache gototaarera, Nyasae ato abasesenie. Mbuya mono, motigare chieng'encho chia Ruben. Ase amarieta Sharon Nyanchama, Nyandwara, omoraai oito, tiga Nyasae agosesenie ase egasi gwatokoreire, gwatotebetie ng'a ngotoroseria ore naende gwatokire torore na amaiso. Omoraai naro otwaete chikura okorokwa Mokwo-okeri, agatotebia ng'a nkomobekera ande esima buna nkoirete tokamoa chikura. Buna twamoa chikura akabora pi, gaki Jared natore magega yaino abang'ina naki? Amarieta na Edwati Ondieki Onyancha, ekenyoro kiane Nsuguta, aa ase orooche oro iga omogambi Chareti atokonyire. Abang'ina more aiga na abagaka na ebichana, enyimbo yare ngoita ere eng'iti? Enyimbo yare ngoita ere eng'iti? Chareti tosha. Chareti tosha. Chareti esitayeri yarorekanire nomonto bw'ebikoro. Chareti nomonto bw'ebitendo. Ase igo, ntotageti monto okong'usa nyuma, eruga eri nkoigwa ase ingotara nse aiga, Sisiria, abana baminto igaa, eri nkoigwa mokona gokwana mogwetogia ng'a ntwatwarire omomura, motware momineti. Ekio ndatebe omwana one, omochumba na omwana one, namotebi tata Nyasaye, ing'ana togokwana omochie tori goeta bosa. Aba togokwana emiaka twaikire, nabo ndakwane bore abwo. Lakini ing'ana ndakwane ng'u obe ero, Bono ekero nde nse iga na abana bane na abachukuru mbaro abanto babeire abanto abanene. Intwe ase intwe, ase akonywa omwana oyo akorire ako- akorire egento ekio egene riarorekanire, naende naki ache onde, gote gote chibesa ruto natobura, tagosoa tori. Momake momake egento keria agotwara arama yaye. Naende mwacha atorigerie omonto omuya, ebibago mbire biokoranga aria biogocha koba chibesa echi chia Ruto, igo bikorekania abande. Omwana oyo mosabe tana komosabera. Naende mokorire eka esabari yaino mokogenda, Tata Nyasae abatang'ane. Mogende ng'ora.